Jadi pada kesempatan kali ini saya akan coba pasang RAM ya dari Kingston 8 GB 2666 MHz SODIMM DDR4 di laptop saya Acer E5475G. Nah, untuk masangnya sebenarnya simpel ya. Di sini kita cukup buka, ambil dulu obengnya, cukup buka pintu belakangnya, pintu belakang yang khusus ini nih, sini ya. Jadi nggak usah dibongkar semua, kita cuma butuh buka pintu belakangnya aja yang ada untuk mengganti hard disk, SSD dan juga RAM. Simple banget. Buka skrupnya ada 4, buka 3 geser, nah gitu. Ini sudah kebuka ya. Nah, terus di bagian sini nih kita zoom in, nah biar kelihatan. Nah, oke. Nah, mana ya? Nah ini nih, nah ini RAM bawaannya 4 GB. Kalau untuk ngebukanya sih seperti ini ya, misalkan set, nah gitu. Nah ini RAM bawaannya juga Kingston tuh, cuman ini tuh yang 2400 MHz dan cuma 4 GB. Di tahun 2017 ini lumayan kenceng loh, cuman sekarang udah 7 tahun berlalu, rasanya lemot banget kalau pakai ini doang sebelah gitu. Makanya kita coba pasang, ditambahin yang 8 GB ini. Oke, kita coba buka dulu ini. Kita buka dulu ya. Ini. Nah, ini RAM-nya seperti ini ya. Pasangnya itu cukup seperti ini. Kebalik. Tapi biar keren saya balikin aja ya, biar kelihatan ininya, merek Kingstonnya, biar keren. Bismillah. Nah, ini ke sini, terus ini ke sini. Set. Sampai kuningnya itu. Nah, sudah ya. Ini tuh udah kepasang semua. Ini yang 8 GB, ini yang 4 GB. Terus tinggal ditutup lagi deh. Nah, jauhin lagi, pasang lagi.